ครับเช้าวันนี้ผมยังต้องติดตามการเปิดสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่วันก่อนท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวปราศัยถึง3 ชั่วโมงครึ่งครับวางทิศทางแนวทาง5 ปีที่ผ่านมาสรุปแล้วก็บอกต่อไปว่า5 ปีจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรการประชุมครั้งนี้สำคัญมากทุก5 ปีเขาจะประชุมเพื่อที่จะตั้งกลุ่มผู้นำที่จะนำประเทศจีนอีก5 ปีแน่นอนครับว่าสีจิ้นผิงก็จะยังอยู่ในตำแหน่งผู้นำต่อไปแต่อีก5-6 คนที่จะอยู่ในคณะกรรมการถาวรของกรมการเมืองที่เรียกว่า Politburo จะเป็นใครเป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจทุกคนเฝ้าด้วยใจระทึกว่าใครจะมาใครจะไปแต่ว่าที่สำคัญก็คือคำปราศัย3 ชั่วโมงครึ่งมีคีย์เวิร์ดมีคำสำคัญซึ่งเป็นการวางนโยบายของจีนที่คนไทยทั่วโลกจะต้องสนใจผมจึงได้ชวนศาสตราจารย์ที่ติดตามเรื่องจีนอย่างใกล้ชิดศาสตราจารย์เฝิงตาสวนซึ่งอยู่ประจำมหาวิทยาลัยทั้งอเมริกาทั้งที่มาเก๊าและในไต้หวันเนี่ยขณะนี้ที่คุยอยู่นี้ท่านอยู่ที่ดัลลัสเท็กซัสนะครับGood morning or good evening in Dallas, right, Professor Fang? Yes, it's fine. It's fine. I'm very happy to have this conversation with you. Thank you very much. This is the second time we have this Facebook live chat about China, about how the world is changing, and I think it is very important that we understand what is happening around the world, especially now that the Communist Party of China is in the middle of its big Congress, Party Congress, which started last Friday. Or That's right. Well, I think it was the 18th. That's right. And 19. It started on October 18. This is the 19th Congress, yes. Right? That's right. And the 19th Congress. Yes, and you and I were watching or reading the speech by President Xi Jinping. It lasted 3.5 hours. You know, it was really very substantial. So I'm asking you, Professor Feng, who has been following the Chinese politics quite closely, what some of the key words mean. I don't think we can, as you suggested in your summary in an article sent to me, it is impossible to really digest such a huge amount of information, ideas, but we can get a few key words and try to understand. Can you tell me your impression, your reflection on the speech? Well, I would be happy to do so. As you have indicated very clearly just now, that the speech was 3.5 hours, or actually in precisely it's 3 hours and 25 minutes. Okay, it's 25 minutes, right? But it is over 60,000 Chinese characters. Wow, 60,000 characters. Usually, of the order of 40,000 characters, you could have a small book. So this is a huge volume of information. Right. Now, you're right about keywords. So, and also let me also preempt this by saying, anyone who can claim to have a complete digestion of the information is either lying or a fool. It's true. Professor Feng, I don't intend to lie, and I hope I'm not a fool. So let's try to be humble and try to just understand some of the key words, right? Let me give you the very, very first key phrase, not necessarily the 3 words. Before you start, let me translate a little bit. Professor Feng บอกว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยท่านสีพูดถึง3 ชั่วโมง 25 นาทีเป็นภาษาจีนถึง 60,000 ตัวและก็หนาเป็นหนังสือได้เล่มหนึ่งเล่มกลางๆได้เล่มหนึ่งเลยใครที่อ้างว่าสามารถเข้าใจวิเคราะห์คำปราศัยของท่านสีอย่างละเอียดรอบด้านนั้นมีเป็นได้อยู่2ประเภทคนหนึ่งคือโกหกหรือ2คนที่เป็นคนโง่และเรากำลังจะคุยกันเนี่ย
เพื่อหนึ่งไม่เป็นคนที่โง่และขณะเดียวกันก็ไม่ใช่คนขี้โม้หรือคนโกหกเราก็จะพยายามเอาคีย์เวิร์ดคำหลักๆที่สะท้อนถึงความหมายของคำปราศัยของสีจิ้นผิงที่วางแนวทางประเทศจีนซึ่งผมคิดว่าสำคัญอย่างยิ่ง Okay you want to start with the most important keyword all right first of all let me say hello to all the audience yes the very first important key phrase yes and it's not an easy one to understand let me say it in Chinese and I'll translate it please in Chinese it reads as and some of your audience may understand Chinese yes 新时代中国特色社会主义 There are a lot of words here so 新时代 means new era E-R-A new era yes right 中国 means China yes 特色 means special yes 社会主义 means socialism okay so the first question you will ask me is what is this new era well it's very very precise defined there are 3 eras implied by Xi Jinping yes the 3 eras one is the Mao era the Mao yes and which is 1949 when Mao stood on Tiananmen Square right and proclaimed Chinese stood up 中国人站起来 means stand up right the second is Deng Xiaoping's era and Deng Xiaoping in 1978 said that Chinese will 富起来 or in translation it means Chinese will grow with wealth yes right and finally now we have the Xi Jinping era yes and that is a difficult one and it is 强起来 强 in English in a direct translation means strong crawl now yes right strong S-T-R-O-N-G okay strong okay strong 强起来 yes okay 强起来 yes but to be strong he had a lot of words later on throughout his speech defining what strong means okay let me translate this is very interesting คำที่คีย์เวิร์ดสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือคำนี้แหละครับก็คือยุคสมัยใหม่ประเทศจีนภายใต้สังคมนิยมที่มีอัตลักษณ์พิเศษนี่แหละหัวใจเลยว่ายุคใหม่ของจีนเนี่ยจะต้องเป็นสังคมนิยมแบบจีนที่มีอัตลักษณ์พิเศษและแบ่ง era new era คือยุคสมัยเนี่ยสำหรับสีเนี่ยมี3ยุคเริ่มตั้งแต่เหมาเจ๋อตุงก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน1949ตอนนั้นเหมาเจ๋อตุงประกาศเป็นยุคใหม่ของจีนให้ยืนขึ้นจ้านเฉลายให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้2คือยุคสมัยเติ้งเสี่ยวผิง1978เปิดประเทศฟู่เฉลายแปลว่าให้คนร่ำรวยได้ลุกขึ้นมาแล้วสมัยเหมาสมัยเติ้งลุกเสร็จแล้วก็ต้องมีความร่ำรวยมั่งคั่งยุคปัจจุบันของสีจิ้นผิงเฉียงเฉลายแปลว่าต้องเข้มแข็งต้อง strong จะต้องเป็นยุคของความเข้มแข็งนี่คือ3ยุคที่น่าสนใจมากแปลว่าสีจิ้นผิงกำลังจะวางแนวทางประเทศจีนให้เดินไปสู่ยุคใหม่ที่มีความเข้มแข็งมั่งคั่งนี่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ okay so we are now in the new era yes so we have to really understand what 强起来 really means before you can understand his 60,000 words right เฉียง起来เข้าใจก่อนเฉียงเนี่ยแปลว่า strong แข็งแรง yes in a direct translation if you look it up in the dictionary or something it would simply say strong or strong but this is to him if you read through and try to understand the best way is a very complicated word so I have
made the following translation. Right. It doesn't mean strong. It doesn't mean strong in the sense of just military power. And it doesn't mean strong in the sense of economic power. In some sense, what Xi Jinping is throughout his speech this time is very careful in inserting the concept of Chinese Confucius and all other Chinese culture into the discussion. Yes. Okay. คำว่าเฉียง แข็งแรง wait a minute คำว่าเฉียงคำว่าแข็งแรงของสีจิ้นผิงเนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะพลังมหาศาลทางด้านทหารหรือความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ว่า professor เฟิงกำลังบอกว่าสีจิ้นผิงในคำปราศัยเนี่ยเอาเรื่องของวัฒนธรรมจีนเรื่องของของจื้อเรื่องของวัฒนธรรมอันโบราณของจีนมาบวกผสมผสานกันระหว่างทหารเศรษฐกิจวัฒนธรรมเนี่ยเป็นอันเดียวกันเป็นแนวทางของการสร้างความเข้มแข็งยุคใหม่ที่สีจิ้นผิงพูดถึงนั้นคือการผสมผสานให้มีความแข็งแกร่งกันทุกด้าน Yes so strong here เฉียง here doesn't mean China wants to be right and I took almost a whole day to think through this yes and the best translation I can have for Qiang in English is ascension to grandeur. Ascension to grandeur. To grandeur. Ascension means to rise. In other words, to rise. It is a very complicated concept. You know, it's very interesting, Suthichai. Yes. I'm beginning to truly understand why the East and West have such great difficulties. Right. These words have so much deep meaning in English and in Chinese, and to understand them in a level that we generally don't would make a lot of mistakes in our understanding. In fact, quite often we will misunderstand. Sure, right. So. Now let's go on, and the next China everybody knows 中国 and the next phrase is 特色 means special 特色 means special and the last phrase is socialism so what is special actually to be precise word by word 特色 in Chinese translation 特 means special 色 means color And so it's a special color socialism. Now, what does that mean? Special color socialism. Socialism. Okay. So you might ask, is this Marxism, Leninism? No, I or don't think so. What is it? Yeah. And what he has tried, and I've been trying to read this, and I cannot guarantee my explanation is 100% correct, but I think I'm pretty close. Okay. And that is, what he is saying is, in the 21st century, socialism is not, you see, in the days when Marxism proposed communism, the Western country like England, that was actually the nation that they proposed it in, was already an advanced country. Right. It was one in which the workers were being used, being exploited, right. and they wanted to change that. China, of course, never had that. China, when the communists came in, was as poor as can be. Right. No industrialization to speak of. However, what Xi Jinping now says is, if we're going to continue this socialism in the 21st century, we cannot not interact with the West or interact with the outside world. And in fact, throughout his speech to this time, he emphasized over and over the importance of the outside of China. Yes. So, that is this what phrase, if you understand this phrase, then you would understand most of the other things that he's trying to tell you. Special socialism. Special socialism means that
It does not It have means to that follow. it's a socialism that has to fit the Chinese national character, Right. but it also pay attention to the global development. นี่ตรงนี้ครับคำว่าสังคมนิยมแบบอัตลักษณ์ของจีนเนี่ยคือต้องแตกต่างไปจากความเข้าใจของสังคมนิยมในโลกตะวันตกจีนต้องมีสูตรสังคมนิยมของตัวเองฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบมาร์กซิซึมหรือเลนินิซึมแต่ต้องเป็นสังคมนิยมทันสมัยด้วยนะครับเน้นคำว่าทันสมัยด้วยนะครับแบบของจีนแต่ขณะเดียวกันก็จะต้องเอาความเป็นไปในสังคมโลกปัจจุบันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนิยมแบบจีนด้วย which brings me to another word that he used something along the line that of Chinese model. Yes. He used the word Fang An, right? Yes. Which means plan, right? And I think some of the commentators suggested that this is the new Chinese model that other countries can follow from now on. Yes. 中国方案 China's plan. Is that right? That's right. That's right. Let me go over some of the main points that I could summarize. Okay, go ahead. And this is my summary. Okay. The first point is that he wanted to implement new development concept. Yes. Okay? And the second one is very important. He wanted, the Chinese government now wanted in the next phase to build a modern economic system. Yeah. Modern economic And the third. Yes. And the third is very important. Right. Is to focus on building an effective market mechanism. And the fourth is to innovate and compete for the Chinese economy. You can see very clearly, if we didn't understand that first phrase, none of this would make sense. Right. Yeah. Okay? Now, then he comes something very important. Strengthen self-confidence. Yes. And then, of course, he also said Chinese special form of socialism, which we have already explained. Right. Now, the last one is to solve humanity's challenges by inserting in the global dialogue Chinese wisdom and method. This is what you were saying. Wow. The Chinese method, right? The Chinese methodology, really. So the last one, let me repeat the last one. Yeah. Solve humanity's challenge. This is a big word. These are big words. Humanities, yeah. มนุษยชาติแล้วนะครับ Humanity's challenges by inserting in the global dialogue Chinese wisdom and methodology. คำหัวใจของคำปราศัยเนี่ย Professor เฟิงบอกว่าอยู่ที่ประโยคสุดท้ายว่าเราจะแก้ปัญหาหรือแก้ความท้าทายของมนุษยชาติโดยสอดแทรกเอาวิธีคิดและวิธีการปฏิบัติของจีนเข้าไปในเวทีสากลนี่แหละคือหัวใจที่ผมกำลังบอกว่าจะมี Chinese model คือแบบรูปแบบจีนนะเอาไปใช้ทั่วโลกได้เลยต่อไปนี้จีนจะเป็นต้นแบบให้ในเรื่องการเมืองก็ต้องเป็นสังคมนิยมแบบจีนขณะเดียวกันก็จะต้องมีวิธีการคิดแบบที่ไม่ใช่สูตรตะวันตกที่ทำมาตลอด so this is a very comprehensive Xi Jinping's philosophy can you no one has said it yet but it could be Xi's thoughts instead of Mao's thoughts now is that correct? Yes. That's right. Let me again insert here that this is my summary out of his 60,000 words. Right. So I don't guarantee I may have missed something. No one can guarantee that, but go ahead with your own summary. All right. Now, if you continue along this line and think about this,
What else has he said? Well, he said something very important. In Chinese, it says 良性互动循环. And in English, it means, it's a very difficult to translate, and I'll take it to do it. It says, benign cycle of interaction with the outside world. Wow. Benign cycle. Yes. Benign cycle of interaction. Of interaction, yes. With the outside world. Okay. That means 良性 means benign. You know, when you have a benign cancer, you're happy. Okay. 良性, yeah. Okay. Benign. 良性 means benign. And not harmful, right? It's not harmful. But it's a very important word, because what it's saying is, however, you know, come back to our original definition of special socialism, which means interacting with the whole world. Right. The word here is when you interact with the whole world, you must have benign intentions. Benign interaction. Interaction, and with, of course, that means benign intention. Yes. Good intention. Okay. Basically, it means good intention. It's good intention. And it's a very, very succinct way. You know, these guys have put a lot of thoughts into this 60,000 words. Sure, yeah. Now, then he said many other things, and I will just go over it. Some of them I don't completely fully understand, but let me tell you what it is. One of them is supply-side structural reform. Supply-side structural reform. That's right. Of the Chinese society, of the Chinese government, and the Chinese in general ways and means. That's very important, because he noticed, as you know, since in the last 5 years during his reign, he put a lot of effort in the anti-corruption. Sure. And in fact, that's right. Either he or people in his group made the comment that if corruption is not stemmed, it will be the end of communism. Sure. สีจิ้นผิงเน้นเลยนะครับถ้าไม่ปราบคอร์รัปชันเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะล่มสลายนี่คืออีกประเด็นสำคัญในคำปราศัยในรายงานของสีจิ้นผิงนี้ฉะนั้นสรุปว่าสิ่งที่ Professor เฟิง ช่วยเราวิเคราะห์ช่วยเราย่อยเนี่ยก็คือจีน พยายามจะบอกว่า ต้องสร้างแนวทางการพัฒนาใหม่แบบของจีน 2. จะต้องมีระบบเศรษฐกิจทันสมัยของจีน 3. จะต้องเน้นการสร้างระบบการตลาดที่มีประสิทธิภาพ 4. จะต้องเพิ่มประสิทธิภาพและความสามารถในการแข่งขันของจีนในระบบสากล 5. จะต้องสร้างความมั่นใจในตัวเองของจีนและก็ 6. ก็คือการแก้ปัญหาหรือสิ่งท้าทายของมวลมนุษย์โดยการใช้วิธีการสอดแทรกแนวคิดและปรัชญาของจีนที่สำคัญที่สุดก็คือข้อประเด็นที่ว่าจีนจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ฉันมิตรเป็นมิตรกับทั่วโลกภายนอกและนี่คือหัวใจแน่นอนประเด็นเรื่องของปราบคอร์รัปชันก็ถูกวางไว้ต้นของคำปราศัยทีเดียว Yes Professor Feng Yes go on Okay the next reform he talked about is to deepen financial reform. Right, deepen financial reform. การปฏิรูป Now, why is he saying this now and not before? Right. Well, actually, it's very interesting. If my calculation is not wrong, in the last 20 years, since 1997, China's GDP went up something like 12 times. 12 times, right? Yes. Okay. And that's how they propel to become the second largest economy in the world. Right. 20 years ago, China was essentially quite poor. Even during the days when Hong Kong reversed in sovereignty, China was quite poor.
And that level of wealth really was generated in the last 20 years. That's true. And all the businesses you think about, Alibaba and all the WeChat and so on, they're all in the last 10 years. Sure, you're right. And so when a country's wealth grows so rapidly, it is clear that some of the financial infrastructure may not have caught up with the way finance is operated internally as well as externally. Sure, yeah. And this is what he meant. If we don't get our financial mess in set up, right, we will be having trouble. ประเด็นเรื่องของการปฏิรูปทางการเงินของคำปราศัยของสีจิ้นผิงเนี่ยก็คือกลัวว่ามันจะเกิดฟองสบู่หรือว่าจะเกิดประเด็นของจุดอ่อนในระบบเพราะว่า20 ปีที่ผ่านมาอัตราโต GDP ผลผลิตมวลรวมของจีนนั้นเนี่ยก้าวกระโดดไปถึง12เท่าจนกลายมาเป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับ2ของโลกและใน20 ปีเนี่ยส่วนใหญ่ความเจริญก้าวหน้าความมั่งคั่งเนี่ยเกิดจากเทคโนโลยีใหม่อาลีบาบาเกิดจากธุรกิจไฮเทคทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นการที่มันก้าวกระโดดได้รวดเร็วขนาดนี้เนี่ย ถ้าหากระบบการเงินไม่มีการปรับปรุงปฏิรูปอาจจะเกิดวิกฤตอาจจะเกิดฟองสบู่แตกและก็อาจจะเกิดการล่มสลายได้ฉะนั้นสีจิ้นผิงจึงเน้นว่าจะต้องกลับไปดูพื้นฐานทางการเงินระบบการเงินที่ต้องปฏิรูปเพราะว่าถ้าก้าวกระโดดต่อไปนี้แล้วข้างในไม่แน่นข้างในมีจุดเปราะบางระบบการเงินนี่ไม่สามารถรองรับได้มีสิทธิ์จะเกิดวิกฤตที่จีนเองก็อาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้ครับ Yes Professor Okay. The next one is a tricky one. What he says is there need to be reform in mixed ownership. Now, what does that mean? What ownership? My interpretation is that, again, you have to go back to the original sentence, special socialism. Yeah. And it means Chinese socialism and understanding global development. And therefore, what he's saying here is whatever China is going to do, it cannot be just for China only. Okay. This is very It must have external or international collaboration. And when you do that, people will have mixed ownership. Mixed ownership. Now, this is not America first or China first. He's not saying this. That's right. This is not. This is in contrast to Donald Trump. In contrast to Donald Trump's America first, Xi Jinping is not saying we must adopt a China first policy, right? That's right. So this mixed ownership is that, let's take the example of Thailand and China. Yeah. So whatever Thailand and China wants to do together, it cannot be a one-way street. Right. It has to be done in such a way that it is, well, sometimes we use the word win-win, but even that is not covering this. What he say is both should have ownership. Right. Only through ownership that you really feel passionate about. Okay, what is the Chinese word for mixed ownership that he used? I did not write that down. Sorry. คำนี้น่าสนใจมากว่าสีจิ้นผิงเน้นคำว่าการเป็นเจ้าของร่วมผมกำลังจะหาภาษาจีนเพื่อว่าทุกท่านที่ติดตามจะได้รู้เวลาพูดคำนี้คำว่า mixed ownership Professor เฟิงวิเคราะห์ให้ฟังครับว่าหมายถึงว่าสิ่งใดก็ตามแต่ที่ทำโดยจีนเนี่ยจะให้จีนได้ประโยชน์แต่ประเทศเดียวไม่ได้ทางประเทศอื่นชาวโลกหรือว่าเพื่อนบ้านจะต้องได้ประโยชน์ร่วมกันผมคิดว่านี่เป็นความชาญฉลาดของสีจิ้นผิงที่ไม่ต้องการให้เห็นแบบโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาบอก America first อะไรเราทำต้องอเมริกามาก่อนสีจิ้นผิงกลับเลยครับนโยบายของสีจิ้นผิงเนี่ยบอกว่าจีนจะทำอะไรต้องคำนึงถึงสิ่งที่ประเทศอื่นประชาคมโลกต้องได้ประโยชน์ร่วมด้วย Professor เฟิงก็เลย
พูดถึงตัวอย่างไทยกับจีนสมมติว่ามีอะไรร่วมกันเนี่ยจะทำแล้วถ้าจีนได้ประโยชน์อย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเอาด้วยฉะนั้นมันต้องมองว่าเป็น mixed ownership คือเป็นเจ้าของร่วมกันในโครงการทุกโครงการที่ทำนี่คือความชาญฉลาดที่ทำให้เห็นนะครับว่าสีจิ้นผิงเนี่ยจะทำจริงหรือไม่นั่นต้องดูของจริงนะครับแต่แนวทางที่วางเอาไว้พูดให้ชาวโลกยอมรับรู้ให้คนจีนยอมรับรู้ว่าต่อไปนี้จีนจะทำอะไรต้องให้แน่ใจว่ามีคำว่า mixed ownership ต้องเป็นเจ้าของร่วมกันในโครงการที่ทำร่วมกันและนี่แหละผมคิดว่าเป็นคำปราศัยที่ชี้แนวทางชัดเจนว่าสีจิ้นผิงจะนำจีนเนี่ยต่อไปข้างหน้าอย่างไรสำคัญมากๆจะต้องวิเคราะห์กันคำต่อคำอย่างที่ผมกำลังทำอยู่กับ professor เฟิงซึ่งเอาภาษาจีนมาวิเคราะห์ตามแนวทางที่เรามองกันอยู่ขณะนี้แต่ละคำ keywords ของคำปราศัยสีจิ้นผิงนั้นเป็นอย่างไร Yes Professor Feng it's okay if you don't get that word we can find it later I have to find it later yes mixed ownership in Chinese okay the next one you know another old Chinese saying is 教育是治国之本 yeah education is the fundamental of running a country wow okay that's an old Chinese saying so the next reform that he's talking about is education right 教育改革教育改革ปฏิรูปการศึกษา yes deepen the education reform and this is not just universities not just research institutes but he's talking about K through 18 through K means kindergarten kindergarten yes and through 100 to 100 all the way from kindergarten all the way from kindergarten to finish universities to finish graduate school for lifelong learning great นี่คือหัวใจเลยครับปฏิรูปการศึกษาและไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยหรือว่าการวิจัยระดับปริญญาตรีโทเอกเท่านั้นแต่ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงมหาวิทยาลัยไปจนถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตและผมเชื่อเลยครับว่านี่เป็นวิธีคิดของผู้นำระดับโลกที่ต้องมองถึงการปฏิรูปไม่ใช่แค่ปฏิรูปเศรษฐกิจการเมืองเท่านั้นแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยยึดเอาคำขวัญปรัชญาของจีนโบราณก็คือว่าการศึกษานั้นเป็นพื้นฐานของการบริหารประเทศและสีจิ้นผิงก็นำเอาเรื่องการปฏิรูปการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยมาให้เห็นเลยว่านี่จะเป็นทิศทางแนวทางต่อไปของจีนภายใต้การนำของเขาอีก5 ปีข้างหน้า Yes Professor Feng education reform financial reform That's right. deepen all these reforms Yeah the last one that I could summarize from and again I say I may have missed one is the regional coordinated challenge develop strategy Yes regional coordinated development strategy. This is more for China than for anything else. For example, what he is saying is that China now, well, actually it's for a lot of things. The Belt and Road Initiative is that one of them. Yeah. The second one is the AIIB, the Asia Infrastructure. Yeah. Bank. And also he is talking about so what he's talking about the international collaboration here would be economical, technological, societal, and last but not least, cultural. Wow. Okay. So culture, in fact, I was trying to count today the number of times he used the word culture. Yeah. I lost count after something like 200. Someone counted the word new era he used and someone counted 36 times. But culture, yes. I think many more times than that. Many more times. And also, let me finish this internally, this particular
about regional. Regional could be China and could be external. Yeah. Within China, there is this major push in making Beijing, Tianjin, and Hebei province into a major mega joint development center. Oh. The next one is the Guangdong, Hong Kong, Macau joint development center. And you know that the Hong Kong Zhuhai Macau bridge, 56-kilometer bridge, is going to be ready pretty soon, and it's going to tie the whole Pearl River Delta into a mega city. Wow. ที่พูดถึงนี่คือ Professor เฟิงบอกว่าที่สีจิ้นผิงกำลังวางก็คือว่ารวมให้มันเป็นเขตของการพัฒนาร่วมที่ยิ่งใหญ่ทั้งปักกิ่งเทียนจินเหอเป่ยเนี่ยเป็นหนึ่ง mega project mega development area เลยคือเป็นเขตพัฒนายิ่งใหญ่เอาปักกิ่งเป็นกลางเมืองหลวงข้างล่างเนี่ยทางใต้เนี่ยก็คือ กวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊านั่นก็จะสร้างเป็นเขตพัฒนาเขตอุตสาหกรรมใหญ่สะพานใหม่ที่กำลังสร้างเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกวางตุ้งฮ่องกงและมาเก๊าเป็นสามเหลี่ยมไข่มุกที่เรียกว่าเพอร์เดลต้าของทางใต้เลยนี่คือแผนรุกใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจที่ระดมพลังของเป็นตามเขตภูมิศาสตร์ที่ทำกันและแน่นอนครับการที่สีจิ้นผิงมองถึงความร่วมมือของจีนกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็เน้นเลยครับไม่ว่าจะเป็น One Belt One Road หรือว่า AIIB ก็คือธนาคารเอเชียเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่จีนเป็นหัวหอกเนี่ยจะเน้นว่าไม่ใช่เพียงแค่เศรษฐกิจจะรวมทั้งเศรษฐกิจเทคโนโลยีรวมไปถึง culture สังคมเศรษฐกิจเทคโนโลยีสังคมวัฒนธรรมจีนจะรวมเอาปัจจัยเหล่านี้ในการแสวงหาพันธมิตรในการสร้างความร่วมมืออย่างชัดเจนนี่คือเป็นแนวคิดวิสัยทัศน์ที่กว้างแล้วก็ที่กินความต้องวิเคราะห์กันอย่างลึกซึ้งเลยว่าบทบาทจีนต่อไปนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องถ้าเรามองอเมริกาสมัยก่อนก็เรื่องทหารความมั่นคงเศรษฐกิจการเมืองเป็นหลักแต่ว่าจีนกำลังมองว่าไม่ได้จะต้องเอาทุกๆส่วนให้สอดคล้องต้องกันทั้งหมด Yes Professor Feng Go on Yes So if you think about what he has said in 3 hours and 25 minutes right he has outlined a way of thinking that I've never heard a Chinese leader said before and that is basically the whole starting from his very first phrase that we started namely how to learn about the world what he's saying is that China in order to become an important nation in the world it must positively and proactively learn about the world I think that is a very important point and this is in some sense and I said this in some of my One Belt One Road lectures is that this is a millennium mindset transformation for the Chinese and if for thousands of years China looked only towards itself the very first word 中 or the 中国 means 中 simply means center or more precisely self-centered China is the biggest center of the universe so everything that's right begins and now he says that whatever you think of China in the past it is now in the 21st century we need to look beyond just the Chinese border not militarily but culturally intellectually technologically scientifically everything that encompasses human development
อันนี้คือประเด็นสำคัญครับว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผู้นำจีนพูดถึงจีนเนี่ยยื่นมือออกไปสู่ประชาคมโลกที่ผ่านมาคำว่าจีนจุงกัวเนี่ยแปลว่าจีนเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทุกอย่างเริ่มที่จีนจบที่จีนแต่สีจิ้นผิงกำลังจะเป็นผู้นำจีนในรูปแบบใหม่ที่มองว่าจีนจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของโลกทำอะไรคิดอะไรต่อไปนี้ต้องมองว่าจีนเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของความเคลื่อนไหวของโลกในทุกๆด้านไม่ใช่เพียงทางทหารทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ต้องเป็นทางทหารทางเศรษฐกิจทางเทคโนโลยีทางสังคมและวัฒนธรรมขีดเส้นใต้วัฒนธรรมเลยนะครับเพราะว่าจีนรู้เลยครับว่าเอาพลังทหารอย่างเดียวเศรษฐกิจอย่างเดียวคนจะมองว่าเป็นการสร้างอำนาจบาดใหญ่แต่ว่าจีนภายใต้สีบอกว่าจีนต่อไปนี้จะเอาทั้งวัฒนธรรมและสังคมไปเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายต่างประเทศด้วย so he is suggesting of course he said that too that China will not adopt hegemony as its policy at least not in these words no he didn't say actually it's very interesting yeah I think you saw what I wrote in my short summary. Yes. As I was doing research in this, I actually went to see a movie with my family. Yes. And that movie depicted 3 African American women during the 60s of helping the American space program. Yes. And throughout there's lots of interesting stories in it. Yeah. But the main theme in the entire movie is that U.S. cannot be number 2 to Soviet space program. Right. To be number 1 seems to be the fundamental way of thinking in the United States. Right. And if you look through the 60,000 words of Xi Jinping, never he used the phrase, we will be number 1 in anything. They didn't use that word. No. Never. No. Never said that China will be number 1 in technology. China will be number 1 in space technology. China will be number 1 in military, will be economy. Even when lots of outside people outside the world claims that between 10 to 15 or 20 years, China will be the number 1 economy. Xi Jinping never once said that. That is very interesting. That I think he is trying to avoid the mistake of the United States. If you are number 1, that's right. Then you become the target, and you are accused of trying to monopolize world power. That's right. And he's trying to avoid that. But he's trying to suggest that China will be part of the world development. And of course, he was promoting harmony, promoting clean and a good climate for the world. Oh, yes. You know, in all the discussion just now, you and I went through, green is fundamental. Clean and green, right. Green is absolutely fundamental. Sustainable development is also fundamental. ที่น่าสนใจ And he made it very clear also that again it's because in this new era, China cannot work on this clean energy, cannot work on sustainable energy only by itself. Of course. It must work with the international community. ที่ Professor เฟิงพูดน่าสนใจมากว่าในคำปราศัยทั้งหมดอันยาวเหยียดเนี่ยสีจิ้นผิงไม่ได้พูดตรงไหนเลยว่าจีนจะเป็นอันเบอร์ 1ไม่ว่าจะเป็นด้านการทหารเศรษฐกิจสังคมการเมืองสีจิ้นผิงพยายามจะพูดในลักษณะที่ว่าจะต้องไปด้วยกันจีนจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาในระดับโลกต่อไปไม่เน้นและไม่เอ่ยถึงคำว่าเป็นเบอร์ 1คำว่ามหาอำนาจนี่แต่ก่อนนี้จีนจะไม่ใช้เลยแต่ตอนหลังนี่จะมาใช้คำว่าเป็นประเทศที่มีพลังซึ่งผมจะถาม Professor ฝังต่อว่าคำว่า super power ไม่มีอยู่ในนั้นเหมือนกัน He did not use the word superpower but at the same time
I also noticed that he has stopped using the term China as a developing country. He is using the word strong power instead. Did you notice that? Yes. Yes. But he did not use the word developing anymore for China. No more. Which used to be the key well, at least word. not this time. At least not this time. Yeah. So I think that is interesting. He's not using the word superpower for China. Neither does he use the word developing country for China. Right. Now, it's actually very interesting. Another area where he talked about quite a bit, the two words that he used, mobile internet and smart device. Okay? Now, what China has done, and China literally have taken the mobile internet and merged it in the functionality with the smart device into an economy that is everywhere and every time. Anywhere, anytime. And in that sense, you know, in Christianity, there's a word called omnipresence. Yeah, omnipresence. Everywhere. And in fact, my colleague Liang Haiming and I have decided to call this economy as the omnipresent economy. Omnipresent. Omnipresent means everywhere. Everywhere, every moment, every time. Every day, anywhere, anytime. Anywhere, anytime. So you call the current Chinese economy omnipresent economy. Through the mobile phone, smartphone. That's right. Now, much more than that, what it has done at 277 Chinese cities are now defined as smart cities. 277 cities. Yeah. And 3 more are the prototypes which will be smart cities within the next few years. And what this can do is, if you look through his discussion, is that this will have a fantastic and profound impact on many things, including financial restructuring with the outside world. Yes. And this restructuring, because it penetrates so deeply into the society, it actually can also curb things like corruption, and it can curb things like human trafficking. So many things so this technology, I think they're so far advanced at the moment, there's no question that they're far more advanced than, say, most of the ASEAN countries. Right. So ASEAN countries can actually work with China together in developing this to make the society, to make the nation better for its people. ที่สีจิ้นผิงพูดในคำรายงานต่อที่ประชุมพรรคใหญ่เนี่ยก็จะเน้นอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องเทคโนโลยีเรื่องโมบายโฟนเรื่องของการสร้างสังคมจีนโดยผ่านเทคโนโลยีซึ่ง Professor เฟิงมองว่าก้าวหน้ามากจีนสามารถที่จะช่วยเหลือประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ยให้พัฒนาพร้อมๆกันไปได้และเศรษฐกิจแบบที่มีผ่านสมาร์ทโฟนอย่างนี้เนี่ยป้องกันคอร์รัปชันได้ป้องกันการค้ามนุษย์ได้ด้วยจริงๆผมไปจีนมาเขาก็ยืนยันนะครับว่าถ้าหากการใช้จ่ายเงินทองผ่านมือถือเนี่ยมันสามารถบันทึกรายละเอียดได้ทั้งหมดทุก transaction คือทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินจ่ายทองมันบันทึกไว้ได้หมดฉะนั้นใครจะโกงกินคอร์รัปชันเงินที่มาจากที่ไม่สามารถอธิบายได้นั้นเนี่ยจะจับได้หมดเลยนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ปราบการโกงกินโดยผ่านเทคโนโลยีมือถือได้ So overall Professor Feng what would be the one sentence that you would describe President Xi Jinping's report to the Party Congress this time? Oh, I think there are 4 Chinese characters can do that. Yeah. And that is, I'll read it, say in Chinese first. 大而坚强. 大 means big. Big.
big in what sense? Well, you can think of big as, United States is big. Yeah. Okay? It has 12 aircraft carriers. That's big. Mm-hmm. Okay? Mm-hmm. And China has the biggest population. Right. China has the second largest economy. Yeah. And so on. Mm-hmm. But in a sense, the big here is big but not arrogant. Right. That is important. Big but not arrogant. And so just to use the word big to represent it is not right. Mm-hmm. Mm-hmm. So I decided to use the word immense. Immense. Big is because big. Immense has a much softer, yet more grand meaning to it. Immense means big and deep and also resilient, right? Mm-hmm. And resilient and meaningful. Okay. And not, immense. In some sense, unlike big, it's in your face. Immense is not in your face. Right, right. ฉะนั้นคำภาษาจีน4คำที่ Professor เฟิงจะใช้อธิบายความเป็นสีจิ้นผิงในรายงานนี้ก็คือคำแรกคือต้านี่ถ้าแปลตรงตัวก็คือใหญ่แต่ว่าความหมายของต้าของสีจิ้นผิงนี่อาจจะไม่ใช่ใหญ่และก็ arrogant คือยะโสโอหังแต่ว่าใหญ่ในที่นี้เนี่ยแทนที่จะแปลว่า big ภาษาอังกฤษเนี่ย Professor เฟิงบอกแปลว่า immense คือมันยิ่งใหญ่มันลุ่มลึกมันกว้างขวางไม่จำเป็นจะต้องว่าใหญ่แล้วก็อวดจะโสโอหังเหมือนกับที่คนเคยมองอเมริกาเป็น the ugly American ก็คือทำอะไรเอาใจตัวเองเอาผลประโยชน์ตัวเองมาก่อนจีนต้องพยายามหลีกเลี่ยงข้อนี้ Okay, the first word is ต้า here means immense. By the way, I didn't say ugly American. I said it. I said that Xi Jinping is trying to avoid the description of China equivalent to ugly American. Now, that's my own interpretation. Yeah. 坚强, if you just translate it literally, means gradually strong. 坚强, okay, Again, we discussed earlier what strong means. Yeah. So I have decided to use the following way to translate 大而坚强 as immense, with gentle ascension to grandeur. Wow. Okay. Immense. Now, gradual ascension. Gentle, not gradual. Gentle ascension. Gentle ascension to grandeur. Yes. Wow. Yeah, now, I think that pretty well describes the. So what happens is that Xi Jinping basically tried to outline, by 2049. Yes. The communist rule will be a century old. Right. And so, in a sense, he is saying that by 2025, yes, China will be Xiaokang or well-to-do. Xiaokang, but by 2050, it will be one with what's the word for it? Yeah. It will be. Sorry, it will be 和谐 means harmony. Yeah, 和谐, okay, harmony. That's right. And so, what he's saying is he wanted China to be ready by 2049 for the next 100 years. Right. So there are two 100 years celebration. That's right. Parties. 100 years formation and the new China's 100 years, right? The double 100. Right. Yeah. That's right. So immense, gentle ascension to grandeur. That's right. And you have avoided to use the word power. You have avoided to use the word rise. You say ascension. Right. That's right. So you don't think that Xi Jinping is trying to make China a superpower? Well, I think for sure he wants to make China a better country. Yeah, powerful too. He wants to have some say
in world affairs. Sure, yeah. A big say? He wanted big say, China. Some say or big say? Well, some or big. Some or big. He wanted China, if China is following a harmonious path. Yes. He wanted China to be able to bring humanity a better future. Now, these are lofty goals. Right, lofty, very lofty. No country in the world has ever spoken in this manner. No. And yet he has made it so explicit in the discussion. And that's why I thought that this is something, it's going to take a lot of us, including you and me and many of your colleagues and all the listeners, to really try to understand what those 60,000 words mean. I have only given a very, very superficial and maybe very biased view. Oh no. And I said, your audience will take what I say, which comes from my heart. Well, this is and then let's think about this together. Sure. So that we can all create a better future for humanity. Sure. I'm sure that our listeners and people who come and watch our clip later on will also think about the comments we make and then develop their own conclusions as to whether they agree or not. But as you said, the volume of information is so huge, it would take a lot of experts in China and around the world to try to understand each and every little bit of the information, suggestion, statement to understand China. But this is the fun and the challenge. This is the fun and challenge that... This is a huge challenge. But it's also very interesting because it's the first time Asia is in the center. Sure. Ever since Renaissance in the 13th century until now, it's the first time Asia is so much in the center. Right. That's great. And that's why I think it is my professional duty to try to get as many people as possible to look into this statement and try to get views from all aspects, from various fields, because I think this is a challenge for us, journalists, academics, to try to understand. That's right. Even in China, I'm sure people there are also still trying to digest. Absolutely. The new Xi Jinping's thoughts. There are two words that I'd like you to explain and your interpretation. Xiao Kang. I see that in some of the translation into English, it say moderately wealthy society. But some of my Chinese friends say it's not moderately wealthy, it is, wealthy society. So in the real Chinese word, xiao kang, xiao here doesn't mean small, right? Xiao is means small. I know, but xiao kang doesn't mean... it doesn't mean wealthy. It means well-to-do. Well-to-do, huh? Yes, and it is a soft aspiration. It is not a forceful aspiration. I see. So it doesn't mean... And you see, in fact, it's very interesting. Both in the first phase is Xiao Kang. Yeah. And then the second phase is Hexie. Hexie, right. Harmony. Both of them are soft aspirations. Yeah. Soft. They are not in your face aspirations. Soft. And so I think this is, I've now, working with you on this, I realize how important it is that people truly understand each other's culture and language. Yes. I think that is the challenge, and that is the fun, and that is the professional
satisfaction that we have in trying to work out the distinction, cultural differences. And that's why Xiao Kang, my Chinese friend will say wealthy, but some American experts will translate the word as being moderately wealthy society. So I'm trying to understand the real meaning of Xiao Kang. This word, I understand, was designed by Deng Xiaoping when he said Well, it's actually an old Chinese phrase, is that you reach Xiao Kang means, you're okay, you must have certain amount of money in your home, you have disposable income, but it's not lavish. It's not lavish, okay. It's not lavish. Okay. Even the next phase of becoming harmonious, 和谐, is still not lavish. 和谐 doesn't mean stability. That's right. The idea of opulence is never in this discussion. Right. Okay, another word is the Chinese dream. Did he use that in the report? Of course. Did Xi Jinping use the word? Yes, he did. Not very many times, not very much, but I think he did mention it. Yeah. And so I think this, whatever we said just now encompasses the so-called Chinese dream. It's not so simple like the American dream is to buy a house. Right. The American dream. It's far more multidimensional. But then Xi Jinping took the word from the American use of American dream and put it in the Chinese context. That's right. That's right. It's very interesting. If you think about how China and U.S. can work together, I'll give you a simple example, which we have discussed it once before. Right. Is that China has the panda, and China has Kung Fu, and United States has Kung Fu Panda. Yes. And so this cultural collaboration can be so important in the 21st century. Yes. So this is why we are spending about an hour. In some sense, Thailand, of course, knew about this in the movie The King and I. Right. Oh, that was long time ago. Right. Yes, right. So I think we touched the surface of Xi Jinping's statement, but at least that is a good beginning. And I hope so. The whole world is also going through this exercise that we are doing. That is to try to understand Xi Jinping. Right. And at the end of the party congress, when we see the lineup of the new leadership, we may get a better understanding. That will be, yes, that's right. We will then have a much better understanding. Still, I think it will have a long way to go for us to truly understand. And not just for us. Yes. Even for the Chinese government will have to understand it. Right. The bureaucrats and even the Central Committee members. But then President Donald Trump will be in China early next month. Will you think he will understand what Xi Jinping was talking about? Good luck. He will be talking to Xi Jinping, and we might ask Xi Jinping a few questions that we are... Well, remember how difficult it is for you and I to translate some of these phrases. And I actually speak Chinese. Yeah. And you see that surrounding Trump, there's no one that speaks Chinese. Wow, that is a big problem. And it's not because the United States have no one speak Chinese. There are plenty of people, but they were never around him. No, that is the biggest drawback that Trump has in his approach to China, I think. To anyone. I think you would need perhaps to try to offer President Trump some of your analysis, your advice to the White House, Professor Feng. Okay. Well, maybe if someone will look at this clip in my Facebook
and then might be able to send the link to him or some of his advisors. Well, I was so impressed that the last time 15,000 people saw our conversation. Yes, yes. And yes. I wonder how many this time. Well, I think it is a more complicated issue, but I think this is a very useful, instructive discussion that I think will stimulate more discussions. Well, I have to tell you, the last time I didn't have to do any homework. This time I did 3 days of homework. Yeah. Okay, me too. I was trying to read all the meaningful passages in the statement, but it's very educational, and it's a lot of fun for me. Yes, a lot of fun. Yeah, a lot of fun to try to understand, try to read between the lines. But I think it is also very important to world politics from now on. I hope also that the Thai universities will get involved in this discussion because it is important for young people, intellectual young people, be really involved in this. Now, but let me tell you that while we were talking just now, a few university lecturers who are experts on China were watching us, listening to us. Yeah. A few lecturers I know, in fact, who have been on my program here, were watching and listening. Yeah. So you can be sure that these issues will be. You see, Ajahn Aksonsi now. Ajahn Aksonsi is one of our China experts at Thammasat University. She said very useful. Yeah, she's here. Can you see the comment? On your no, I cannot. No, you cannot? You should be able to see Ajahn Aksonsi say very useful, and I'm sure that... In your Facebook, right? Yeah. In your Facebook. In your Facebook, you can see it. So you can go back and look at the clip and see all the comments later on. Okay. Yeah. But I can assure you that the issue of the new Chinese leadership after this party congress will be a very important topic in academic discussions, and I will try to stimulate more discussion. The rumor, there's only rumor so far, is it's going to go from 7 now to 5. Yeah. This has been a rumor for many months, but you never That's know. Right. You never know. Wow. That's right. Yeah. Okay. So we'll wait, and we will see the end result. And when the lineup comes up, I will ask for your nice advice and your analysis, where we can maybe point to some of the possible directions of China from now on. Mm-hmm. Well, I might be planning to come to this conference that President Wolsak is organizing in November. So maybe we can talk face to face. Yes. I will make sure that we meet and have more discussion. Thank you very much, Professor Feng. Thank you, Suthichai. Great honor. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you. 1 ชั่วโมงเต็มครับที่ผมนั่งตั้งวงคุยกับ Professor เฟิงตาเสวียนซึ่งเป็นอาจารย์ทางด้านกิจการจีนครับอยู่ประจำมหาวิทยาลัยที่อเมริกาหลายแห่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่มาเก๊าและที่ไต้หวันด้วยคำปราศัยของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่เป็นเรื่องที่ทั่วโลกกำลังวิเคราะห์อยู่ครับว่าตีความว่าอย่างไร 60,000 คำ 60,000 ตัวอักษรจีน3 ชั่วโมง 25 นาทีที่พูดถึงทิศทางของจีนต่อโลกเป็นครั้งแรกที่ผู้นำจีนเปิดกว้างวิสัยทัศน์บทบาทของจีนเราจะเข้าใจไม่เข้าใจเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยเราต้องศึกษาไว้ก่อนเพื่อว่าประเทศไทยเราจะได้มีแนวคิดว่าเรามองจีนอย่างไรจากนี้ไปและผมก็จะพยายามเชิญผู้ที่ติดตามเรื่องราววิเคราะห์เพื่อที่จะมานั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็นความรู้ให้กับทุกท่านที่ติดตามเพราะว่าผมเชื่อว่าเราต้องรู้ทันต้องสามารถเข้าใจความหมายของทิศทางของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับช่วยกันแชร์ได้ครับ
ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกกล่าว เพื่อว่าคนที่ไม่ได้ฟังสดจะได้ติดตามได้ แล้วก็ไปที่ YouTube นะครับสุดที่ชอยไลฟ์กดแล้วยังครับกด subscribe แล้วยังครับเพื่อว่าจะได้ติดตามพร้อมกันทั้ง Facebook Live และทั้ง YouTube Live ครับ YouTube Live ก็จะมาพร้อมๆกันได้ครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ